Azul fell-awen, azul fell-akent, ansuf yis-wen, ansuf yis-kent, akken ma tebɣum tilim, anda tebɣum tilim, ad awen-iniɣ tanemmirt imi tellam yid-neɣ, tanemmirt imi ara d-tḍefrem srid-agi ara nexdem ass-a, beddemma i 66 iseggasen n tlalit n Lwennas Matub, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Bɣiɣ ad as-iniɣ i Lwennas anda yella amulli ameggaz, wama kan i t-id-qqareɣ yal tikkelt, ass-a, azekka, Lwennas yella, yella. Aql-aɣ yid-wen ass-agi srid deg yiwet n tejmilt ara neɛreḍ ad nerr i Lwennas Matub jmiɛ, gar-aneɣ amyaru Ɛebdelḥafiḍ Cennan, Mass Cennan, Ɛebdelḥafiḍ Cennan, yura aṭas ɣef Matub Lwennas, u mačči tikkelt tamezwarut ad d-iɛeddi dagini, yal tikkelt ixeddem akkagi leqdic ilmend n wayen yessen, ixeddem anadi i wakken ad isebgen tidet, u ad isebgen ayen yellan d wayen i d-yezzin i Matub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Ass-agi aql-aɣ nemlal-it-id i tikkelt nniḍen deg usadrar n Numidya. Ad as-fkeɣ awal i wakken ad nemmeslay ɣef wayen yellan, ɣef wayen i yessen, tanagit-is, timliliyin akk d wid yessnen Lwennas Matub, ad fell-as yeɛfu yerḥem. Azul, ansuf yes-k a Ɛebdelḥafiḍ, ansuf ɣer Radio Numidya i tikkelt nniḍen, s lferḥ d ameqqran ad k-id-nemlil ass-a. Azul a weltma Sonia, azul i wid i d-yesmeḥsisen s umata. Tanemmirt-ik, ass-agi 66 iseggasen ɣef wass fi d-ilul Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, nekkini qqareɣ-d yal tikkelt, ur yemmut ara, d asikel kan, d inig kan i yunag, tafekka-s truḥ, netta mazal-it da, yal aseggas neqqar-as amulli ameggaz, u s ttnefxa, s lɛezz i d-nettader isem-is yal tikkelt. Ass-a nemmeslay zgelli, nniɣ-ak a Ḥafiḍ, ma ulac uɣilif, ad d-tiliḍ d inebgi-inu tameddit-agi, tenniḍ s lferḥ d ameqqran ad d-aseɣ. Ihi ula d nekkini ad ak-iniɣ tanemmirt imi tqebleḍ tinubga-agi. Ass-a ad tiliḍ yid-i wakken ad d-nemmeslay cwiṭ ɣef Lwennas Matub, i wid d tid i yebɣan ad sɛun ugar isallen, wa ad issinen Matub Lwennas. Akka? Yerbeḥ a weltma. Anɛam. Ad tt-id-nebdu s wadda? Wali, bdu, am ḍefreɣ, aql-i yid-wen. Atan ihi, ur ẓriɣ ara ma yella tebɣiḍ ad aɣ-d-temmeslayeḍ di tazwara ɣef udlis i turiḍ ɣef Lwennas Matub, ad t-yerḥem Rebbi, amek i k-d-tusa tikti ad txedmeḍ adlis-nni, u amek i tessawḍeḍ i wakken ad tkecmeḍ akka ar tɣerɣert, i wakken ad d-tessufɣeḍ yakk ayen yellan di tudert n Matub Lwennas. Ad iniɣ belli nekkini pasmi meẓẓiyeɣ lliɣ d amedyaz n twacult imedyazen. Nɛam. Syenni, mi selleɣ ayen icennu neɣ ɣriɣ ayen yura, uqbel ad yemmet, Nɛam. Syenni, avec la sensibilité, le degré de la sensibilité i yellan ar ɣur-i, tella lḥaǧa sdaxel-inu, sdaxel-inu, akk ma yili yiwen d amedyaz, yeɛni ur yeskiddib ara ɣef yiman-is, tettili une force daxel intérieur i ɣ-d-yettpusin bac ad nenṭeq, yernu ma ad nenṭeq ilaq ad newzen awal. D acu i d-yessawḍen armi xedmeɣ adlis-agi, imi semmaɣ d agellid, sous-titre, mazal ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq, yeffeɣ-d di tuber n 2011. Anɛam. Ad zwireɣ deg yiwen usefru i xedmeɣ, lliɣ ttxemmimeɣ ɣef useggas n 1978, asmi t-id-teqsed tmedyazt. Dinna, ssenṭqeɣ-d ṛṛuḥ-ines, je m'inspire de son âme, Nɛam. Anda aṭṭan deg-i yeddeqdiq, yeqqel-aɣ d acelqiq, xas sawel-as zɣiɣ sani-w, yerna-yi ttɛebga n lxiq, deg yixef-iw yewwet iceqqiq, ṭṭseɣ yesfru yimi-w, yak a Ṛebbi ur d akken aqliq, d kečč ay d arfiq, cukkteɣ tessneḍ axxam-iw, ad s-d-alseɣ. Aṭṭan deg-i yeddeqdiq, yeqqel-aɣ d acelqiq, xas tawla zɣiɣ s aniw, yerna-yi-d ttɛebga n lqiq, deg ixef-iw ticqiq, ṭṭseɣ yesfru yimi-w, yak a Ṛebbi d akken xliq, d kečč ay d arfiq, cukkteɣ tessneḍ axxam-iw. Tanemmirt, ad k-yeɛfu Ṛebbi. Lḥafiḍ, adlis-agi uqbel ad t-txedmeḍ, turgaḍ Lwennas Meɛṭub? Yettas-d ar ɣur-i. Yettas-d ar ɣur-i, ar ɣur-i ya. Acu k-d-yeqqar? Yettas-d ar ɣur-i, ass amezwaru yusa-d, yewwi-d, yersa-d akustim d amellal. Akustim d amellal, yewwi-d tabrat d tamellalt, bon, l'enveloppe-nni d tamellalt. Yefka-yi-tt-id, uqbel ad tt-id-ṭṭfeɣ, yeffeɣ-iyi leɛqel, nniɣ-as, d acu ad s-xedmeɣ i tagi? Dɣa anda yella win, dɣa sdekwalen-iyi-d yiwet si twacult-iw, dekwaleɣ-d, dɣa rfiɣ fell-as, nniɣ-as uqbel i d-ssiwleɣ, ṣṣeḍbet s leɛqel ad d-akiɣ, axaṭer iḍes yella le sommeil profond. Anɛam, yella wanda llan wid yeganen par épisode. Alors, nniɣ-as, prochaine fois, ma yekcem yiwen deg le sommeil profond, ad t-id-yessaki yiwen nniḍen, yezmer ad ɣ-yesseṛbel lmux-is, ad yeqleb, ur ken-ɛniɣ. Akka, d ṣṣeḥ, s tidet yella wayagi, tanemmirt-ik. Yettas-d ar ɣur-i, yettawi-d aṭas i d-yettawi les informations, yernu ḍerrunt-d, am asmi yemmut Ḥmiduc. Uqbel 3 yyam, uqbel ad yaweḍ leɛfu Ṛebbi Ḥmiduc, iruḥ-d ar ɣur-i, yenna-yi-d belli ussan-agi ad d-tili tmeɣra. Ma truḥeḍ. Twalaḍ. Yeṭṭef dinna, ad iliɣ dinna. Ruḥeɣ ɣer tmeɣra n, ruḥeɣ ɣer temḍelt n Ḥmiduc, deffir mi yemḍel, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi irkelli. Mmektiɣ-d ameslay-nni i d-yenna deg targit, akka, ussan-agi ad d-tili tmeɣra, ma truḥeḍ yeṭṭef dinna. Walaɣ les témoignages akk i d-xedmen akk les chanteurs irkelli, d'ailleurs, anda yella Rabeḥ Ufer, Ɛmer Urabeḥ. Anda i k-yenna d lǧar-iw Ḥmiduc, kada wa kada, irkelli aṭas i d-yusan. Umeɛna syenni, mmektiɣ-d Lwennas, mmektiɣ targit-nni, ssikdeɣ ɣer igenni anda waliɣ. Bac kan ad s-tiniḍ aql-i ruḥeɣ ɣer Lwennas. Ad t-yerḥem Ṛebbi. Aql-i d-selleɣ imeṭṭawen-ik, a Ɛebdelḥafiḍ. Et la sensibilité, teẓriḍ belli adlis-agi, asmi sliɣ yemmut Lwennas, ad d-nini mmuɣebneɣ. Mais asmi ttaruɣ, yeffeɣ-d di 2011, ttaruɣ, ttruɣ, ttaruɣ, ttruɣ, ur zmireɣ, armi i ḥulfaɣ i tiyita ur ken-ɛniɣ, akka am tegnit-agi, ccɣel, ur zmireɣ ara ad ṭṭfeɣ imeṭṭawen, neɣ ara bɣiɣ ad ttmektiɣ-d, même tirga-nni d-yettas-d ar ɣur-i, ihḍer-iyi-d, des rêves prémonitoires. Axaṭer, il y a des rêves, il y a des rêves. Alors, les rêves, ɣef Lwennas, c'est des rêves prémonitoires. Ad arguɣ la scène-nni, am akken i tt-urgaɣ ara d-teḍru. Nekk ad d-ifaqeɣ s wayagi-nni, a Ḥafiḍ. Imi ɣriɣ taktabt-ik, xaṭer sɛiɣ taktabt-nni nekkini, imi tt-ɣriɣ, mi ara tt-teqqareḍ, ad s-tiniḍ Meɛṭub i d-yettmeslayen, mačči d keččini. Ayen yellan daxel. Akka, ad rnuɣ asefru wali kan, s ṛṛuḥ-ines, je m'inspire de son âme. Ɛebbaɣ azaglu n lxalat, rniɣ ṛṛeḥlat, am uḍebbal di ṛṛeḥba, hedṛeɣ yesfuǧǧuɣ yiles-iw, ur teqqnent wallen-iw, neɣ am uḍebbal, neɣ am usekran di tberna, wissen ma tcudd, wissen. Wissen ma tcudd ɣer lebɣi-w, neɣ deɛwessu n imawlan-iw, yefka-d Ṛebbi ṭṭif ɣer azal-sa. Ɛebbaɣ azaglu n lxalat, rniɣ ṛṛeḥlat, am uḍebbal di ṛṛeḥba, hedṛeɣ yesfuǧǧuɣ yiles-iw, ur teqqnent wallen-iw, neɣ am uḍebbal di ṛṛeḥba, neɣ am usekran di tberna, wissen ma d tuccḍa ɣer leḥbab-iw, neɣ deɛwessu n imawlan-iw, yefka-d Ṛebbi ṭṭif ɣer Tanemmirt. A weltma. Anɛam. Yiwwas yusa-d di targit akka atan, d agrud amecṭuḥ maḍi maḍi, ad yesɛu 1 n snin. Anɛam. Yeqqar-iyi-d, yetttuci-d ar tayet s lǧiha tayeffust, ha? Yetttuci-d ar tayet, yekkat-iyi-d, yessaki-yi-d s leɛqel. Bon, lmux-iw yuki, allen-iw qqnent. Yeqqar-iyi-d, a gma-s n Lwennas, a gma-s n Lwennas, a gma-s n Lwennas. Kkreɣ-d après, qqimeɣ-d akka ɣef umeṭreḥ, ara ttuzzuɣ aqerru-inu, nniɣ-as nekk d gma-s n Lwennas. Ye Ḥafiḍ, nekkini ttwaliɣ-k s ucapu-nni. Wagi aṭas ay uqbel ad aruɣ adlis-agi. Adlis-nni. Keččini ttwaliɣ amek i tettlusuḍ, ttwaliɣ tamart-nni tettaǧǧaḍ, acapu-nni-inek i tettarraḍ ɣef uqerruy-ik, am Lwennas Meɛtub, txeddmeḍ ayagi axaṭer d ayen i k-d-yusan gar lewhi, txeddmeḍ axaṭer tḥemmleḍ Lwennas Meɛtub, neɣ kan akkagi? D lemɛanda, teẓriḍ acapu-nni, a weltma, teẓriḍ acapu-nni srusuɣ? Iruḥ-d di Marikan, anwa i t-id-yewwin? Anwa? I t-id-yewwin d ameddakel n Lwennas Meɛtub, win yesɛan yiwen n lweqt deg Tizi Wezzu, deg la Grande Rue, le bar Le Penalty. Anwa wagi isem-is? Dda Racid, yemmut ad fell-as yeɛfu Rebbi. Netta d At Xelfun, taddart Lmulud Zeddak. Zeddak, nɛam. Acapu-nni srusuɣ am Lwennas, d aqehwi marron, win iruḥ di Marikan, Dda Racid i t-yefkan. Tanemmirt. Ihi, amanteau, les manteaux akk, llebsa-nni, les bottes, kullec, les gilets, akk ayen srusuɣ akk-nni, ruḥen-d akk di Fransa, yernu meḥsub mačči d cciɛa i ten-id-awin. Ttawin-ten-id, srusuɣ-ten, ttarran fell-i, d'ailleurs nekkini, je suis son sosie. Le vrai sosie, Lwennas Meɛtub, sɛiɣ quelques traits. D'ailleurs, ad tessikdeḍ yemma, d takacbar yemma-s, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad tessikdeḍ weltma, d takacbar weltma-s. Allah ibarek seg-s, kif kif sɛiɣ kan les traits. D'ailleurs, asmi iwala la première fois, yewhem, yessikid-it, ixdem-d sourire akken. Xdem l'ADN, ad tafeḍ l'ADN. Neɣ xdem l'ADN, ad tafeḍ ahat d gma-k. Ad nwali, dagi atan llan wid i iǧehden, d aqeṣṣer i la nettqeṣṣir. Lezzayer, xedmen. Arǧu kan a Ḥafiḍ, aql-aɣ d aqeṣṣer i nettqeṣṣir, meɛna llan dagi-nni kra n lɣaci, mi d-nniɣ awal, ad t-awin din din ad t-ṭṭfen. Ur ẓriɣ ara Malika ma tettabaɛ-d, ad s-iniɣ azul. Ihi, nniɣ-d d aqeṣṣer kan i nettqeṣṣir, imi d-nniɣ ttemcabiɣ-as, yemma tettemcabi yemma-s, weltma tettemcabi weltma-s. Neɣ d ruḥ ad txedmeḍ l'ADN, d awal kan i t-id-yewwin, d aqeṣṣer. Wagi nenna-t-id kan akka, entre parenthèses kan. Mačči wakken ad d-nessufeɣ awal n yir. Ah, la, la, la. D'ailleurs, wteɣ-d sin deg la maison de la culture de Tizi Ouzou. Justement. Ttaseɣ dinna, zgiɣ dinna, mais ḥku-yaɣ-d, ḥku-yaɣ-d. Kulci s lmizan. Anɛam, ḥku-yaɣ-d yir kulci s leqder. Ḥku-yaɣ-d yirkelli ɣef wayen i la iḍerrun akkagi di la maison de la culture, neɣ deg uxxam n yidles, yakk di Tizi Wezzu, di Bgayet, di tmurt n Leqbayel, d acu i d-tesliḍ neɣ d acu i d-lemdeḍ ɣer wid i ixulḍen d wid yessnen Meɛtub Lwennas? Akken Lwennas, asmi d-ssufɣeɣ adlis-agi, wwiɣ-t ar Bgayet. Ṭṭfen tiktabin-iw timezwura, idlisen-inu, nnan-d, wigi, y a pas de problème. Pour dépôt vente, y a pas de problème. Jebdeɣ-d livre-agi Lwennas Meɛtub, yenna-k wagi ala. Nniɣ-as ayɣer ala? Yenna-k ala. Après, ssakdeɣ-t, walaɣ c'est un musulman pratiquant, parce qu'avec llebsa-nni, tout ça, l'habit, tout ça, ẓriɣ amek. Après, nniɣ-as ayɣer, ini-d yiwen umeslay, ad t-awiɣ yid-i, ad ẓreɣ ayɣer akkagi. Yenna-k, ur zmireɣ ad k-d-iniɣ. Nniɣ-as yiwen umeslay, acu ad d-tiniḍ f Lwennas? Yenna-k yeɛjel. Akken i d-yenna ameslay-nni yeɛjel, dɣa après fehmeɣ kullec. D acu i yeɛjel? Am akken amek i yeɛjel? Yeẓra belli, meḥsub am imi Lwennas yeẓra belli ur yettɛic ara, xaṭer Lwennas Meɛtub, d acu i ixeddem zik asmi yella deg tudert-is? Ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad yecnu deg walbeɛḍ n tuddar, abrid, asmi ara iruḥ yiwen nniḍen n taddart-nni, aseggas i d-iteddun ad yecnu, neɣ yiwen useggas ur yettuɣal ara dinna, ansi d-iɛedda, ur yettuɣal ara ad yecnu. À part deg la région-ines, di Beni Dwala, dinna yezmer ad yuɣal. Mais deg tuddar akk nniḍen irkelli anda yecna, après ur yettuɣal ara dinna, amzun am wakken yeẓra belli ur yettɛic. Ala, d afares i yettfaras, d afares i yettfaras, fehmeɣ acu d-tenniḍ, xaṭer ula d nekk akken i xeddmeɣ, mi ara d-ɛerḍeɣ yiwen ɣer Radio Numidya, dayen, alamma yesɛa amaynut, neɣ yella wayen ay iḥettmen ad ɛiwdeɣ ad t-id-rreɣ. Netta yella d afares i yettfaras, yebɣa ad yerwu yakk arraw n tmurt-is. Ad iɛeddi neɣ mulac ad s-inin ixeddem lpiston. Dagi yella, dagi ulac-it. Ihi, ilmend n wayagi, yal tikkelt, twalaḍ Meɛtub Lwennas yesɛa l'emploi du temps-ines, mačči am yimdanen nniḍen. Ilmend n wayagi, yiwwas ad yili da, yiwwas ad yili dihin. akkenni ad farṣen yakk medden seg-s. Mačči d asemɣer i yessemɣar iman-is. Wala, mačči d ayen akka i tfehmeḍ, d acu i d-qesdeɣ, nniɣ-am, imi d-yenna winna inek yeɛjel, après nniɣ-as, après ffɣeɣ-d, après dinna, mmektiɣ-d asmi sliɣ ɣef umeslay-agi anda i k-nnan, mi ara yecnu deg walbeɛḍ n tuddar, les régions, bon, taddart, après ur yettuɣal ara ad yecnu dinna, am akken i d-tenniḍ kemmini, ccɣel yebɣa ad yissin akk timura n Leqbayel, yebɣa ad yili akk yis-sen en contact, yebɣa ad ten-iqenneɛ irkelli, tfehmeḍ amek d acu i d-qesdeɣ, amek i tfehmeḍ i qesdeɣ, ayen i d-yenna netta, i d-nnan dinna, fehmeɣ-t mliḥ mliḥ, yenna-k yeɛjel, neɣ ẓriɣ yeɛjel, après dinna mmektiɣ-d ameslay-nni sliɣ belli mi k-nnan ur yettuɣal ara ar wansi d-iɛedda, d annect-agi, iwala belli ur yettɛic ara aṭas. Parce que lɛibad yellan am netta, lɛibad, akka ẓriḍ amek. U acu ad iniɣ ɣef le côté artiste, qqaren-ak netta yella artiste di kullec, di llebsa, di lhedra, di tikli, di lxedma, di kullec. Il est artiste complet. Yesɛa di lhedra, di llebsa, di tikli, deg umɛic-ines, sa vie privée, tout ça. Il est artiste complet. Anɛam. Bɣiɣ ad ssutreɣ s widak i d aɣ-d-ittabaɛen, ma d agella bɣan ula d nutni ad d-awin tanagit-nsen, ad aɣ-d-rnun kra n wayen ssnen ɣef Meɛtub Lwennas, ad aɣ-d-ssiwlen srid s ttawil n Messenger. Aql-aɣ tameddit-agi inebgi-nneɣ d Mass Ɛebdelḥafiḍ Cennan, amedyaz, amyaru, u d acu daɣen i txeddmeḍ nniḍen? A Ḥafiḍ. A weltma Sonia, a weltma Sonia. Anɛam. Iḥerṣ-iyi-d yiwen usefru, ilaq ad t-id-iniɣ fell-as. Ini-d, fares tagnit ass-agi ad aɣ-d-tiniḍ akk ayen i turiḍ f Lwennas Meɛtub, u ad aɣ-d-tesfehmeḍ acuɣer i turiḍ ayenni, amek i turiḍ, melmi turiḍ, i wakken. Si Tewrirt alamma d Tizi, qusan abrid s turdas, ẓran ansi ara iɛeddi, mkul aḍar ḥudden-as tilas, f 12 n leǧwayeh n imekli, mkul arebrab yessawel-as, inced-as tiwizi i win ur terwi yemma-s. A widak i t-imeḍlen, kkset-as timedlin s lqis, wa ssḥawat deg wakal, ad as-ifsus taɛkemt-is, ṣṣura-s ad t-yečč ubeɛɛuc, iruḥ yeqqel-d s axxam-is, i iɣaḍen d aɛdaw-is, yenɣa-t yedda deg temḍelt-is, azzersa. Si Tewrirt alamma d Tizi, qusan abrid s turdas, ẓran ansi ara iɛeddi, mkul aḍar ḥudden-as tilas, f 12 n leǧwayeh n imekli, mkul arebrab yessawel-as, inced-as tiwizi i win ur terwi yemma-s, a widak i t-imeḍlen, kkset-as timedlin s lqis, wa ssḥawat deg wakal, ad as-ifsus taɛkemt-is, ṣṣura-s yečč ubeɛɛuc, iruḥ yeqqel-d s axxam-is, i iɣaḍen d aɛdaw-is, yenɣa-t yedda deg temḍelt-is. Tanemmirt-ik, amek akka-agi teẓriḍ aɛdaw-is yenɣa-t yedda deg temḍelt-is? Tesɛiḍ ismawen, teẓriḍ wi yenɣan Meɛtub? Ala, dagi, mi ara yi-d-iḥerṣ wawal, wezzneɣ-t, akken ara ad yili di ṣṣwab neɣ iqerreb ɣer ṣṣwab, ulac maḍi. Yettusemma tenniḍ-d kan akka-agi-nni, win i t-yenɣan yedda-d di temḍelt-is, mebla ma teẓriḍ ma d agella s tidet yella waya. Axaṭer nekkni mi aɣ-d-ḥerṣen imeslayen, ccɣel, ad ten-raffiner, umbeɛd dinna, ma t-id-nessufeɣ, après nettaf-d ar taggara, ya iṣeḥḥa wayen akken i d-nenna, neɣ yeqreb maḍi, maḍi, ulac maḍi, ad nẓer. Xaṭer ɣer la psychologie, nnan-ak entre le bien et le mal, il y a juste un poil, un cheveu, i yellan gar le bien akked le mal. C'est facile de faire le mal, c'est facile de faire le bien. D ṣṣeḥ. Tanemmirt, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Ini-yi-d d acu i tzemreḍ ad ɣ-d-teḥkuḍ ass-agi ɣef Lwennas Meɛtub ur t-nessin ara, neɣ ur d aɣ-t-id-tenniḍ ara di tedwilin iɛeddan? Bon, déjà, ameslay-nni kan, anda akken i yecna, ur yettuɣal ara, déjà, aṭas ur t-neẓra ara, ccɣel-agi, nekkini wwiɣ-d s lexbar, ayagi. Déjà, tagi d lḥaǧa i yellan meḥsub yesɛa-tt netta, yessexdam-itt. Am akka i d-nehder newwi-d di tazwara awal n Kilem. Ansi iɛedda, ḥseb iḥemmel ur yettuɣal ara, ma yettaf ad iqenneɛ akk Leqbayel anda ma llan, akked wid yettaken acba n Leqbayel. U daɣenni, gar tezlatin-is, anta tizlit i k-id-ijebden s waṭas, mi ara s-tesleḍ i tezlit-nni, tettafeḍ yella wayen i d-tenniḍ deg udlis-ik yettemcabi? Yettusemma yecna-t Meɛtub, lḥif n, Lḥif n ddunit, n tudert. Anɛam. Lla diɣen tik taɣect-nni, ay at wakal aberkan, tella tinna Skendriya, parce que ɣriɣ ɣef, nudaɣ ɣef tinna Skendriya sur internet, yiwen umedyaz-nsen n Tewrirt Musa, Muḥ Sɛid Waɛli Wahan, yella netta d amedyaz, yesɛa kan yiwen mmi-s, wwin-t, tewwi-t l'armée française Surya, imi tella tesɛa amennuɣ ameqqran n Fransa dinna, yemmut ur d-yuɣal ara, yerna netta i yesɛa baba-s, dagi baba-s d wagi d-bedreɣ akka atan, nom de famille Salmkour, Muḥ Sɛid Waɛli, yexdem asefru ɣef mmi-s-agi, Lwennas asmi t-yesla yecna-t. Dɣa teffeɣ-d la chanson-nni Skendriya. Hata d acu i zemreɣ ad d-iniɣ. D'ailleurs, bɣiɣ ad ruḥeɣ, d'ailleurs, même ar Tewrirt, sɛiɣ ameddakel-iw, d ameddakel n Lwennas diɣen. Ad naweḍ ar dinna, parce que sɛan la coopérative, bɣiɣ ad visitiɣ, ad awiɣ kra n leḥwayeǧ dinna. Akka cwiya lweqt kan ur ttɛeṭṭileɣ ara, parce que ad waliɣ qbel melmi ara yesɛu lweqt. Netta d argaz ameqqran, en retraite, nettemqadar, nettemqadar gar-aneɣ. Ini-d a Ḥafiḍ, c'est une chanson Skendriya, hein? Seg wasmi i yeffeɣ wedlis-inek ar ass-a, aql-aɣ 2022, d acu d ak-d-nnan widak i t-yeɣran? Imi ara walin tamedyazt yellan daxel, mi ara walin amek i d-tessenṭaqeḍ Meɛtub Lwennas akked twacult-is, yella win i d-yernan akkagi timussniwin i wakken ad d-tessufɣeḍ adlis nniḍen, neɣ yella wid i k-d-yennan d acu i terriḍ akkagi deg udlis-agi? Efk-aɣ-d akkagi l'expérience neɣ tirmit i k-yeḍran seg wasmi i d-yeffeɣ udlis-inek ar ass-a. A weltma Sonia, adlis-agi ssufɣeɣ-d 1000 exemplaires s-deg. Je l'ai offert, ur t-zzenzeɣ ara. Bṣaḥ d acu i k-d-nnan medden imi t-ɣran? D acu i k-d-nnan medden imi t-ɣran? Bon, yiwen i d-myagareɣ, icekkeṛ-iyi mliḥ, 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 aṭas ṣṣaḥa. Après, sini ttwaliɣ imeslayen am umeslay-agi, tamedyazt s umeslay lqayen, ameslay-agi lqayen, zik naqal ur t-ssexdamen ara wid ixeddmen, les journalistes n teqbaylit, tout ça, tuɣal ssexdamen-t. Llan imeslayen i sxedmeɣ daxel-agi, zik ur ten-ssexdamen ara, uɣalen ssexdamen-ten. Ameslay-agi lqayen yuɣal il est courant, yuɣal ssexdamen-t. Anɛam. Eh, neɣ wagi, d'ailleurs, teḥwiǧen beaucoup plus les psychanalystes par rapport aux linguistes. Anɛam. Ini-yi-d, donc. D adlis ara ḥwiǧen beaucoup plus les psychanalystes par rapport aux linguistes, axaṭer ihedder aṭas ɣef l'abstrait. L'abstrait-agi-nni, ɣran-t medden. Ak qqareɣ nekk taktabt-ik ɣriɣ-tt. Adlis-inek ɣriɣ-t. Ur t-sɛiɣ ara dagi, atan di Radio Numidya. Ɣriɣ-t, walaɣ belli tɛaceḍ yid-sen. Tɛaceḍ akked Lwennas Meɛtub, tɛaceḍ d Malika, tɛaceḍ d Nadya, tɛaceḍ d Nna Ɛelǧiya, tɛaceḍ d wid akk i t-iḥemmlen. Nebɣa ass-agi ad aɣ-d-teḥkuḍ ɣef udlis-agi. Ilmend imi widak i d aɣ-d-yettabaɛen, Ḥafiḍ, ur d-slin ara l'interview i nexdem jmiɛ en 2014. Asmi nekkini sxedmeɣ, asmi ruḥeɣ ad t-ssufɣeɣ udlis-agi, aql-i tura sxedmeɣ dagi deux photos d ayla-s. Armi xedmeɣ une demande pour avoir l'autorisation. Axaṭer akken yebɣu yili, leqder ilaq ad yili. Anɛam. Iba xedmeɣ-as la demande i Malika, Allah ibarek, s Malika Meɛtub, elle m'a autorisé ad sxedmeɣ les deux photos de la couverture. Anɛam. Bon, après dinna, ccɣel, teḍleb-iyi-d akken kra n yedlisen akka ḥwaǧeɣ, fana, ma nekk wwiɣ-as kter n wayen i yi-d-demandé. Hada acu i zemreɣ ad d-iniɣ. Akkagi. Tanemmirt. La Fondation Meɛtub daɣenni, tezgiḍ tettruḥuḍ, yal tikkelt i ma nruḥ nettaf-ik dinna, neɣ mkul ma ssiwleɣ telliḍ din, tezgiḍ dinna. D acu i leqdic i yexdem, neɣ d acu le plus, neɣ timerna, timerniwt i d-terniḍ i tuddsa n Lsas Meɛtub s leqdic-ik keččini? Akka tura ttḥerkileɣ, je vais le réimprimer. Adlis-agi, je vais le réimprimer. Eh ben, ad sen-awiɣ une quantité meqqren i nutni, parce que ayɣer, ma d-iniɣ normalement, ma ara d-yini yiwen fondation, ça veut dire société. Société, d nettat ay yettqabalen iman-is s yiman-is. Ça veut dire, ayen akken ara tdépensiyen, ilaq d la fondation ad t-id-yettḥellin. Qui dit fondation dit société. Nekkini deg wallaɣ-iw, nniɣ-as, quand je le réimprime, ma yekteb Rebbi ur ttɛeṭṭileɣ ara, je vais le réimprimer. Ad sen-awiɣ acu i ilaqen. Akka, tanemmirt. Dɣa ma ulac uɣilif ad aɣ-d-tiniḍ yakk ayen i yellan deg udlis-ik, a Ḥafiḍ, di tmedyazt-inek, ma ulac uɣilif, af-iyi-d deg isebtar-inek, senṭeq-iyi-d Meɛtub Lwennas. Ad senṭqeɣ, bon, fkiɣ Nna Ɛelǧiya, maɛlic? Senṭeq-d, senṭeq-d, teẓriḍ, fkiɣ-d cwiṭ, cwiṭ, maca bɣiɣ ad sleɣ i Meɛtub Lwennas. Ilaq ad ɣ-t-id-tesneṭqeḍ. Zwir-d si Nna Ɛelǧiya. D'accord, walakin asmi t-yewwi le terrorisme. Ih, asmi i yettwaker. D acu i yeḍran dinna? Sxedmeɣ yiwen usefru fell-as. D acu i yeqqar? Yeqqar, asmi yi-wwin deg yiḍ n ṭṭlam, a tiyita taẓidant, taguni-nsen di Fransa, kfen-iyi s umellal n lḥizb yeɣran, nwiɣ ddunit tekfa, inṭeq-d Sidi Sselṭan, yessen-yas leqlam, yenna-yasen ad yernu kra, nwiɣ luleɣ-d i lebda, a ziɣ lmut n ṣṣeḥ terǧa, a s-d-rseɣ. Aṭṭan deg-i yeddeqdiq, yeqqel-aɣ d acelqiq, ɣas ula astaɣfirullah, aǧu. Asmi yi-wwin deg yiḍ n ṭṭlam, a tiyita taẓidant, taguni-nsen di Fransa, kfen-iyi s umellal n lḥizb yeɣran, nwiɣ ddunit tekfa, inṭeq-d Sidi Sselṭan, yessen-yas leqlam, yenna-yasen ad yernu kra, nwiɣ luleɣ-d i lebda, a ziɣ lmut n ṣṣeḥ terǧa. Tanemmirt-ik. Tanemmirt-ik, ad k-yeɛfu Rebbi. Yeɛfu-yas, d ayen akka. Asmi, a weltma Sonia, f dderya. Asmi yettwani, ulac anda iruḥ ara, d'ailleurs, ixdem tazlit, kkes-d anwa d aɣ-cekkren, f unnar ur s-nbedd ara. Nekkini xedmeɣ yiwen usefru ɣef annect-agi, wali amek i t-id-sneṭqeɣ. Nɛam. Wwiɣ rrif s uɣilif, ḥulfaɣ ɣef wul-iw yeččur, tamsalt-iw d ayen i yeɛnan, bɣiɣ ad ferẓeɣ lumuṛ, war fukken tidak yuran, ma ḥkiɣ ad faḍen lebḥur. Wwiɣ rrif s uɣilif, ḥulfaɣ ɣef wul-iw yeččur, tamsalt-iw d ayen i yeɛnan, bɣiɣ ad ferẓeɣ lumuṛ, war fukken tidak yuran, ma ḥkiɣ ad faḍen lebḥur. Tanemmirt. Tanemmirt-ik a Ḥafiḍ. Tanemmirt aṭas, aṭas ɣef tnagit-inek u ɣef wayen i d-turiḍ. Ssarameɣ ad nettemlil yid-k deg ussan nniḍen. Aql-aɣ nefka-ak tagnit i wakken ad d-tefkeḍ awal-ik ɣef Meɛtub Lwennas d wayen i turiḍ fell-as deg udlis-inek, adlis umi tsemmaḍ Le Rebelle, mazal isem-is, Igellid. D agellid, mazal ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq. Ṣṣut-iw ad yebbeɛzeq. Tanemmirt-ik. Tanemmirt aṭas, aṭas ihi, imi d-tekkaḍ yid-neɣ, ttḥadar iman-ik. Nettraǧu amaynut sɣur-k, mi d-weǧden yedlisen nniḍen neɣ isefra nniḍen, ini-aɣ-d s lferḥ d ameqqran ad k-id-nesɛeddi deg Radio Numidya. Ncallah, d'accord a weltma, a wen-iniɣ bqaw ɛla xir, akken ma tellam, s kra n wid i d-yesmeḥsisen. Tanemmirt-ik, ar tufat, a Ḥafiḍ, ar tikkelt nniḍen. Wagi d Mass Ɛebdelḥafiḍ Cennan, d amyaru, d amedyaz, d netta i yellan yid-neɣ deg usadrar Numidya. Mazal-aɣ nettkemmil yid-wen, agellid yebɣa ad d-yini le roi, akka. Ihi nettkemmil yid-wen di tejmilt i nerra i Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi. 66 iseggasen ara yesɛu di leɛmer-is ass-agi lukan yeddir. Ihi srid s asawaḍ tura, Beḥsen, Beḥsen d yiwen gar yimdukal n Meɛtub Lwennas, fell-as yeɛfu Rebbi, le garde corps-ines, asenfi yettwawet di Micli, am akken teẓram, d netta i t-irefden, d netta i yellan ɣer yidis-is. Beḥsen atan yid-neɣ srid. Azul fell-ak, lɛeslama, amek tettiliḍ? Azul a Sonia, labas, i kunwi akk ça va? Labas, fell-ak yessa lxir, la santé, amek, telliḍ cwiṭ? Alḥemdulillah. Tura lḥemdulillah, ça va ciṭuḥ, mačči am zik. Alḥemdulillah. Ass-agi d amulli n Lwennas Meɛtub, ad t-yerḥem Rebbi. Meɛtub Lwennas, ad t-yerḥem Rebbi. Nɛam. S lferḥ i k-id-newwi ula d keččini, i wakken ad aɣ-d-tefkeḍ tanagit-inek, ad aɣ-d-tiniḍ di tazwara, ma ulac uɣilif, amek i temyussanem? Tura amek myussaneɣ, normalement, hḍeṛ-d i BRTV. Thedreḍ même dagi. Anɛam, thedreḍ-iyi-d dagi, meɛna ass-agi aṭas i nesɛa, a Bba Ḥsen. A Bba Ḥsen, aṭas i d aɣ-d-ittwalin ass-agi-ni, d imaynuten, ur k-ssinen ara, ur k-walan ara di BRTV, ur d-slin ara deg Radio Numidya en 2011, 2018, 2020. Ilaq ad s-d-nɛiwed yal tikkelt akkagi, i wakken ad ẓren wid ur k-nessin ara, wid ur nessin ara taqsiṭ-nwen. Ssnen-iyi akk, ssnen-iyi akk, rebɛa tɣemmar n ddunit n Leqbayel ssnen-iyi. Allah ibarek. Ad d-iniɣ acu akk tella. Anɛam, tanemmirt. A Sonia, nekkini Meɛṭub ssneɣ-t en 80. Anɛam. En 80, déjà, uqbel ad t-issineɣ, en 78, asmi d-issufeɣ tasfift tamezwarut, dinna déjà yekcem ul-iw. Amek yekcem ul-iw? Asmi walaɣ tasfift-nni, isedda-d le signe Imaziɣen, le signe Imaziɣen. Nɛam, zzad Imaziɣen. Dinna meḥsub umbeɛd yekcem ul-iw yernu ur t-ssineɣ ara. Nniɣ-as wagi, wagi ad iruḥ mbaɛid, quand même lawan-nni bac ad twaliḍ llan sin Imaziɣen, neɣ taɛlamt Imaziɣen, yewɛer lḥal. Anɛam. Fehmeḍ? Umbeɛd dinna ḥemmleɣ-t, ttaɣeɣ tisfifin-ines, tabaɛeɣ-t. Asmi yewweḍ 80, 80, umbeɛd dinna ẓriɣ acu yeḍran akk i Tizi Uzzu, ẓriɣ kecmen ar tesdawiyin, nekkni umbeɛd sina, nekk Larebɛa At Yiraten ṣubbeɣ ɣer Tizi Uzzu, nufa terwi dinna, les manifestations, les CRS urkul, nennuɣ yid-sen. Asmi nennuɣ akk yid-sen, umbeɛd syin nekk, almi i d-mekknen iqjan. D'ailleurs, iqjan hebjen-iyi urkelli. Fehmeḍ? Alors, s iqjan i yi-ṭṭfen. S iqjan i yi-ṭṭfen. Ṭṭfen-iyi, almi s iqjan i yi-ṭṭfen, umbeɛd, je suis le premier i ikecmen berwagi, parmi les premiers ṭṭfen. Anɛam. Fehmeḍ-iyi-d amek? Umbeɛd asmi kecmeɣ ɣer berwagi, nesɛedda-d waqil nekkini ccher u neṣ akkagi. Ccher u neṣ. Eba ccher u neṣ-nni, d asusem ur susmen ara berra, les étudiants, lɣaci, urkelli. D ayen i ɣ-d-serrḥen. Tella la pression berra aṭas. Yettusma xas tettwaṭṭfem ɣer lḥebs, berra, llan yergazen berra. Anɛam. Ur brin ara qbel deg waman. Mačči am wid n tura, mi walan ṭṭfen yiwen ad rewlen. Nɛam, a Sonia. Nniɣ-d mačči am yergazen n tura, mi walan ṭṭfen yiwen, nutni ad rewlen. Susem kan, umbeɛd ad nehḍer ɣef wigi n tura. Anɛam. Nniɣ-am umbeɛd acu yeḍran, nekk asmi d-ffɣeɣ, asmi d-ffɣeɣ, umbeɛd Lwennas yesteqsay, xaṭer yeffeɣ wawal, Bba Ḥsen, mekken-as-d iqjan, wihin akka. Netta yella Remḍan Amaziɣ di Fransa, yessen Lwennas. Anɛam. Qqaren-as Remḍan Ḥayfi, Remḍan Amaziɣ Musan. Anɛam. Rue Panama, 18e, rue Panama, i yesɛa lqahwa dinna, yettɣimi ɣur-s Lwennas, akk les artistes n Leqbayel ssnen-t. Anɛam. Mbeɛd yenna-yas Bba Ḥsen, taddart-iw, Larebɛa At Yiraten, taddart-iw, swa ad nruḥ ar ɣur-s am akka d-yeffeɣ di lḥebs, neɣ ad d-ddukleɣ akk-is ar Tizi Uzzu ad temyussanem. Anɛam. Umbeɛd syenna, bon, nruḥ-d ar Tizi Uzzu, 3 jours après mi d-ffɣeɣ di lḥebs, nruḥ-d ar Tizi Uzzu, umbeɛd nleḥḥu almi nemlal Lwennas. Asmi t-mlaleɣ, iwala-yi-d, umbeɛd iruḥ-d, la première fois i nemyussan. Yewwet-iyi-d ar tayet akkagi, yewwet-iyi-d ar tayet, yenna-yak, yenna-as d wagi d Bba Ḥsen, yenna-as d wagi. Yenna-as ukan sɛiɣ ɛecrin am kečč ad ssufɣeɣ imcumen di tmurt-agi. Allah ibarek. Voilà, amek yettxemmim. Allah ibarek, voilà, keččini Allah ibarek, lqedd, teɣzi. A Bba Ḥsen, isem-ik Bba Ḥsen, wagi d isem-ik n ṣṣeḥ, neɣ akkagi i k-ssawalen? Nekkini isem-iw Ḥsen. Ih. I Bba d acu-t? Di taddart, semmeḥ-iyi, isem-iw Ḥsen, umbeɛd di taddart. Ih. Tellement ufayeɣ irkelli, ttḥudduɣ-d arrac di lakul, imir-nni rebɛa tuddar, xemsa tuddar, yiwen n lakul. Dɣa ssawalen-iyi Baba Ḥsen, Baba Ḥsen, Baba Ḥsen, akk lɛerc la Tiraten ssawalen-iyi Baba Ḥsen. Allah ibarek. Xas akken i meẓẓiyeɣ. Tellement ufayeɣ irkelli, yerna ttḥudduɣ akk arrac n lakul, dɣa qqaren-iyi a Baba Ḥsen, Baba Ḥsen. Allah ibarek, anɛam. Asmi mlaleɣ akked Lwennas, netta Lwennas iḥemmel ad yessed ameslay. Dɣa yeqqar-iyi a Bba Ḥsen, a Bba Ḥsen. A Bba Ḥsen, dɣa yeqqim d Bba Ḥsen tura. Dɣa ilaq ad d-nini ass-agi belli isem n Bba Ḥsen d Maɛtub Lwennas i t-id-ixedmen. Oui, voilà. D netta yesdi-t, xaṭer qqaren-iyi Baba Ḥsen, Baba Ḥsen, akk lɛerc n At Yiraten. Anɛam. Asmi mlaleɣ d Lwennas, netta i yessden awal-agi Bba Ḥsen. Bba Ḥsen. Dɣa iruḥ umbeɛd d Bba Ḥsen. Anɛam. Tanemmirt. Wala, d awal-nni, aseqsi nniḍen, neɣ wala kini, wa ad kemmleɣ, umbeɛd keččini, imi k-yenna, yenna-yas d wagi d Bba Ḥsen, iwet-ik ar tayet-ik, seg wass-n tuɣalem d leḥbab, neɣ yessuter-ak ad tuɣaleḍ? Umbeɛd 18 n sna yid-s, 18 n sna imi asmi t-meḍleɣ, d nekk i t-irefden ɣer uẓekka. Ad t-yerḥem Rebbi, nwala, nwala. 98. Ar ass-agi, ar ass-agi aql-i mazal-iyi di Tewrirt, kemmleɣ akked yemma-s, Nna Ɛelǧiya, ad tt-yerḥem Rebbi. Kra n wanda ara texdem, kra n wanda ara texdem akkagi ɣef Lwennas, les stèles, neɣ lḥaǧa ɣef Lwennas, toujours ttedduɣ yid-s. Nɛam. D tamɣart n lbaraka, ttwanaseɣ-tt, tḥemmel akken ma twala akken yid-s. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Dɣa, ḥku-yaɣ-d ulac uɣilif a Bba Ḥsen, ciṭuḥ ɣef tmeḍriwt i s-yeḍran di 1988, ass n fi yettwawet di Micli. Keččini tesɛiḍ ugar isallen, xaṭer telliḍ yid-s, tezgam, asmi yettwet di Micli. Anɛam. Ur lliɣ ara yid-s ass-nni, ala, ala. Nniɣ-ak-d keččini tezgiḍ yid-s, donc yeḥka-yak-d d acu yeḍran. Ad d-tiniḍ d acu, keččini yeḥku-yak-d. Tiyita-nni, semmeḥ-iyi. Tiyita-nni nekk ur ɛlimeɣ ara, iɛedda-d ar l'université. Nɛam. Asmi l'université xedmen la réunion, nekkini imir-nni lliɣ bennuɣ, ur ẓriɣ ara. Umbeɛd acu xedmen asmi ferqen les tracts, kul yiwen anda yewwi les tracts, yenna-yas nekkini ad ɛeddiɣ Larebɛa At Yiraten, Micli. Micli. Umbeɛd yefreq di Larebɛa, même un policier yefka-yas yiwet dinna di Larebɛa, d'après lehdur-is urkelli. Umbeɛd imi ikemmel ar Micli, ad tafeḍ ssawlen. Ssawlen sagi si Larebɛa, ssawlen, umbeɛd zewren-as. Anɛam, d Larebɛa i yezzenzen ar Micli. Umbeɛd dinna iffeɣ lafali meskin. Anɛam. Tfehmeḍ-iyi-d amek? Mi d-yuɣal akken ar lɛeql-is. Ala, ur k-d-nniɣ ara. Ala, ala. Ur k-d-nniɣ ara a Bba Ḥsen telliḍ yid-s ass-nni. Nniɣ-ak keččini tezgiḍ yid-s. Donc, kra n wayen as-yeḍrun, kra n wayen ara yeḍrun, iḥekku-yak-t-id. Bɣiɣ ad aɣ-d-teḥkuḍ d acu yeḍran ass-nni, i wakken ad aɣ-t-id-tɛiwdeḍ akkagi, srid s asawaḍ, i widak ur nelli ara, mazal ur d-lulen ara imir-n. Akka, xaṭer gar wayen i d-ḥekkun medden d wayen yeḍran. Llan yid-s sin. Yella Massi. Llan yid-s deux étudiants yid-s. Anɛam. Fehmeḍ? Llan yid-s sin, netta d wis tlata. Fehmeḍ-iyi-d amek? Anɛam. Umbeɛd, méchamment i d-ṣubben akken ar ɣur-sen, ma Lwennas, akka. Nɛam, jebden fell-as. Voilà, ɣef leḥsab, yeɛni, amek sliɣ, amek akk i nehder urkelli. Ok. Umbeɛd, sina wwin-t ar sbiṭar, sbiṭar n Micli. Seg wass-nni tuɣaleḍ garde corps-ines? La, uqbel déjà nella, uqbel déjà nella, ala, semmeḥ-iyi. Garde corps-agi rennun-t kan akkagi, parce que nniɣ-am nekkni, nettnaɣ akk ɣef yiwen, ɣef yiwen winat, ɣef l'identité, ɣef kullec. Keččini d ameddakel-is. Nekkini d arfiq-iw, d aḥbib, d aḥbib. Ttḥarabeɣ fell-as. Akka, keččini si 1980 almi 88. U 80 ar tura. Aql-i 42 sna. Anɛam. ur d-teffiɣ ara di Tewrirt. Telliḍ d ameddakel-is am akken i d-nniɣ, tellam d leḥbab. Umbeɛd di 1900. Leḥbab, newweḍ almi yessawal mon frère Baḥsen. Voilà. Tellement nemḥemmal. Allah ibarek. Membeɛd di 1988, seg wass-nni almi d ass-nni i yettwanɣa, ad t-yerḥem Rebbi, yuɣal yesɛa les gardes-corps. Keččini, amek i k-nessen? Nessen-ik, nessen-ik, Baḥsen d le garde-corps n Meɛṭub, akkagi i k-ssawalen. Umumi. I keččini. Qqaren-iyi akka. Mi umbeɛd, nekkini qqimeɣ 20 ans ur d-hdireɣ ara fell-as. Wasmi yemmut. Ad t-yerḥem Rebbi. Umbeɛd, 2018, nniɣ-as i Kamal Tarwiḥt umbeɛd, nniɣ-as a wlidi, nekkini d aḥbib, mačči d garde-corps. Mačči d garde-corps. Bon, lɣaci heddren garde-corps, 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 nniɣ-as s tidet, ufayeɣ, en même temps zgiɣ yid-s. Tfehmeḍ-iyi-d, amek? Anɛam. Uma tezgiḍ yid-s, nettwali. Ufayeɣ, en même temps zgiɣ yid-s. Anɛam. Lɣaci qqaren garde-corps. Allah ibarek a Baḥsen, nettwali. Nekkini, tsemma uqmeɣ, je suis commerçant, uqmeɣ. Allah ibarek, anɛam. A Baḥsen, acuɣer i d-neqqar l'identité-nni, voilà. Acuɣer i d-neqqar a Baḥsen garde-corps? Xaṭer nettwali di les galas, di les marches, anda yebɣu iruḥ Meɛṭub, daymen, daymen kečči d amezwaru, teqqareḍ-asen i lɣaci uɣalet ar deffir, tettqaraɛeḍ widak i d-ihejmen fell-as. Voilà, ok. En même temps daɣen, semmeḥ-iyi. Anɛam. Rniɣ-d ar ɣur-i rebɛa nniḍen, tteddun yid-neɣ. Ma yili les galas, ma yili akkagi lḥaǧa, yeɛni, tuffɣa neɣ lḥaǧa, sɛiɣ rebɛa medden daɣen, d leḥbab-iw mliḥ, mliḥ, tteddun yid-neɣ. Tfehmeḍ? Anɛam. Tteddun pour la sécurité, mais mačči ɣef yidrimen neɣ lḥaǧa. Lḥaǧa. Ccɣel am akka m-d-nniɣ, lɛebd iḥemmlen l'identité, lɛebd iḥemmlen tamurt-is urkul, ccɣel ad d-yefk afus. Anɛam. Semmeḥ-iyi a Baḥsen, ad k-id-ḥebseɣ dqiqa, xaṭer yekteb-d yiwen, Muḥend n At Iraten, ad d-yeqqar, ad d-teqqareḍ Larebɛa i izenzen Micli, mačči d ayagi i d-nenna. Nenna-d balak, ahat, wissen, d apulis-nni n Larebɛa n At Yiraten umi yefka Meɛṭub le tract, d netta i yessawlen i yimdukal-is, iǧadarmiyen d ipulisen n Micli. D ayagi i d-nenna. Donc, ur xeddmet ara lfetna gar Micli akked Larebɛa, axaṭer mačči f ayagi i d-nettmeslay. Twalaḍ kul yiwen amek i yefhem. Ala, semmeḥ-iyi, ur d-tefhimeḍ ara. Mačči d nekkini, d wigi i d-iketben. Iɛedda Larebɛa. Fehmeɣ-k-id a Baḥsen. Mbeɛd ifreq les tracts dinna, mbeɛd ikemmel. Ih, ẓriɣ. Fehmeɣ-k-id. Mbeɛd akka, Rebbi wa aɛlem, ma yella yewweḍ-iten lexbar, neɣ ssawlen si Tizi Uzzu, neɣ si Ɛedni, neɣ si Larebɛa, ur neẓri amek. D win. Ur accusiɣ ara belli si Larebɛa i ssawlen direct. D ṣṣeḥ, d wagi i d-nessefham, d wagi i s-d-sfehmeɣ i urgaz-agi. Xaṭer bac ad ḥna almi yella lbayɛa. D ṣṣeḥ. D tidet. Akka, meɛna tikwal medden qellben lehdur. Ihi, umbeɛd imi tessneḍ Meɛṭub, ass kamel yid-s, deg uxxam yid-s, di berra yid-s, ḥku-yaɣ-d a Baḥsen, d acu i ixeddem Meɛṭub ur t-nessin ara, ur ɣ-t-id-ḥkin ara wiyaḍ. Anda? Anda i k-yehwa. Amek? Ḥku-yi-d d acu tessneḍ ɣef Meɛṭub fell-as. Berra n ccna meḥsub. Ih, d acu, amek i tessneḍ meḥsub, keččini, d argaz, d anifi, yettɛawan imdanen, iḥemmel lḥeqq, yettnaɣ ɣef lḥeqq. D anifi, afus-is lamči-ines, yettɣiḍ-it igellil, yettɛawan, yettɣiḍ-it igellil, yettɛawan. Vraiment. Anɛam. Ilaq ad d-nini. La preuve, semmeḥ-iyi, la preuve yebna axxam, yexdem lbir, abrid amezwaru maḍi maḍi, yessufeɣ-d les robinets ar berra, yerna-yasen même ibaṣanen imeqqranen i lɣaci, i lberrani, i wat taddart-is. Tfehmeḍ amek? Wagi asmi yebna yexdem lbir. Sik d bab n lxir. Nɛam. Yebɣa ad yefreq aman akked lɣaci, yessufeɣ-asen-d les robinets ar berra, yessufeɣ-asen-d ibaṣanen. Wamma llan wiyaḍ ad yexdem lbir, ad t-yeɣleq, ulac wara yagmen, ulac. Llan. Daɣenni aṭas i d-yettcetkin, qqaren-d Meɛtub Lwennas yezga yettnaɣ. Nekkni neqqar-d yettnaɣ ɣef lḥeqq, yettnaɣ ɣef tidet, ur iḥemmel ara ad iwali yiwen yettwaḥqer ad yessusem. Yesɛa-tt tagi. Yekreh lbaṭel, yekreh lbaṭel, d lɛebd d aḥeqqi. D'ailleurs, netta, même netta, ma yella wi s-ixedmen lḥaǧa, xas yennuɣ akked walbeɛḍ, zemreɣ ad m-d-iniɣ azekka-nni netta ruḥen ɣur-s ad s-yeḍleb ssmaḥ. Akka. Yesɛa-tt tagi. Yesɛa-tt tagi. Nniɣ-am daɣen yettɛawan, yettɛawan, yella wanda yexdem tameɣra ur yeṭṭif ara idrimen, yerna idrimen i bu tmeɣra-nni neɣ i imeḍharen-nni yefka-yasen idrimen. Si lǧib, ad iruḥ ad yecnu ad yernu akadu. Anɛam. Akka, ma yella d aḥbib, nekkini yexdem-iyi tameɣra, tfehmeḍ? Bon, nekkini ahan ad d-nini d aḥbib-is, même wiyaḍ. Anɛam. Même wiyaḍ, am yexdem tameɣra, ma yella yeɛni tersen-as fell-ak, ad k-yexdem tameɣra, yerna ad k-in-yawi akadu, neɣ ma tesɛiḍ imeḍharen, ad sen-d-yefk i imeḍharen. Ma akkagi daɣen d tislit i d-yewwi winna, i as-yawi akadu, yeɛni yesɛa-tt tagi. D ayen. Nniɣ-am argaz d ssaxi. Même di leqhawi, c'est pas des cafés maures, leqhawi-agi ttbaren urgel. Ad yeqqim, efk i wihin, efk i wihin, efk i wihin. Ad yeffeɣ, ad yekcem ar lqahwa, café maure, ad sen-yefk-asen akk acu ara swen waga dinna. Nniɣ-am d lɛebd, il a un bon cœur, d ssaxi, d lɛebd yumnen s ddunit, yumen ad yemmet, yumen s ddunit. Nɛam, yumen s laxert. Yumen s ddunit, yumen s laxert. Akka, voilà. Yexdem i laxert-is di tudert-is. Beḥsen, tḥeddreḍ mi ara ixeddem tizlatin-is neɣ ala? Axxam-is yezga yeɛmer. Axxam-is, mi d-usan medden, lmecwi, ad xedmen ayen ara ččen, ayen ara swen, u ad yeqqim ad yettqeṣṣir. Mi ara ixeddem tizlatin-is, tḥeḍreḍ keččini neɣ ala? Mi ara ixeddem tizlatin? Ma icennu akkenni, uqbel ad d-isuffeɣ tasfift. Nekkini am d-iniɣ, ɣef akken i ssneɣ nekkini. Nɛam. Ad neqqim dagi di tmurt, bon, i d-icennu-yi-d deg uxxam, nettqeṣṣir urkul, mais asmi ara iruḥ ar Fransa, ad iqqim 2 mois, 3 mois, asmi ad d-yuɣal, ad d-ina Beḥsen yella ujdid. Tfehmeḍ? Ur ẓriɣ ara amek i ixeddem dagi, umbeɛd dihin yesseqɛad-itent, neɣ Rebbi huwa aɛlem. Dagi ur d-iqqar ara yella ujdid. U mi ara teqqimem tettqeṣṣirem, ur s-d-ttasent ara akkagi tektiwin, a wen-yini semmeḥet-iyi, ad ruḥeɣ ad aruɣ tizlit-agi, ad uɣaleɣ. Ssawḍent-as-d les idées. Dinna, aha, dinna semmeḥ-iyi. Aha, nniɣ-am ad neqqim di tmurt, jamais dinna Beḥsen xedmeɣ ajdid, neɣ yella waya, yella waya. Melmi iruḥ ar Fransa, melmi iruḥ ar Fransa, ad yeqqim 2 mois, 3 mois, 1 mois, umbeɛd ad d-yuɣal akin a Beḥsen yella ujdid. Umbeɛd amek nxeddem, ad nruḥ ar uṣalun, ad neqqim, ad t-id-yawi. Ad t-id-yawi, akkenni mazal ur d-teffiɣ ara. En exclusivité. Ad t-id-yecnu, urkelli. Anɛam. La tuɣac akkagi tura s tesla, selleɣ-as-d uqbel ad t-id-yessufeɣ. Wellant tidak i d Ma iḥemmel-ik, ma iḥemmel-ik, ad k-iqenneɛ, ad ak-d-iɣenni ajdid, ad d-yini uqbel ad d-yeffeɣ. Ad d-yeffeɣ. Win iḥemmel. Llant tezlatin i yecna ar ass ur d-ffiɣent ara? Llant, llant. Tessneḍ-tent akka keččini, tesliḍ-asent, meɛna ur d-ɛeddant ara. Llant, llant, tella daɣenni ad yeqqim, ad yeqqim, ad yettwali la télé neɣ lḥaǧa, ad d-iddem astilu, ad tafeḍ ad yettaru. Umbeɛd ad t-id-yexdem d asefru. D asefru. Yettasent-id tektiwin di tedwilin n tsertit. Anɛam. U Maɛtub mi ara yettaru, anɛam. Semmeḥ-iyi, kemmel awal-ik. Acu ad d-iniɣ? Ruḥ ad Anɛam, yiwen ubrid. Yiwen ubrid yufa-d di Ɛemrawa weḥd-i. Anɛam. Yufa-d di Ɛemrawa weḥd-i, yelḥeq-d. Dɣa la s-yessawal, la s-yessawal i ugarṣun, la s-yeqqar: "Efk-iyi-d astilu, efk-iyi-d astilu." Yefka-yas-d astilu, yeddem-d les torchons-nni swayes le restaurant. Anɛam. Fahmeḍ? Yeddem-d la yettaru, la yettaru, la yettaru. Amar. Yettaru, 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 asmi yekfa, yuɣal yenna-k a Dda Ḥsen, yelli Rebbi lbaṣer-iw. Meḥsub kecmen-d isefra, neɣ acu d-ikeččmen irkelli. Fehmeḍ? Yura-ten, yenna-ak a Dda Ḥsen, yelli Rebbi lbaṣer-iw. Dinni, umbeɛd i yebda yessufuɣ-d snat tezlatin. Tisfifin. Snat tisfifin, voilà. Tisfifin. Anɛam. Dɣa Meɛtub, mi ara nsel i tezlatin-is, nettwali belli yesɛa la connexion iwsawen. Aṭas ur nefhim ara annect-agi. Belli Meɛtub yekkes-as, Rebbi yekkes-as i Meɛtub lḥiǧab ɣef, leḥǧab ɣef yiẓri-s, yettwali tiɣawsiwin uqbel ad d-ḍrunt. Yettaru-tent, yettkacaf, akkagi, yettaru. Puis, nekkini, semmeḥ-iyi. Nekkini am d-iniɣ, aql-i ugareɣ s 3 snin di leɛmer. Allah ibarek. Meɛtub ad teqqimeḍ yid-s, ur zmireɣ ad t-fikseɣ ɣer wallen. Yefka-yas Rebbi yiwet lhiba, lhiba n yizem. Tettagad, tettagad, yesɛa lhiba, yesɛa lhiba. Anɛam, zik-nni Meɛtub, wagi nniɣ-t-id yakan, nniɣ-asen Lewnis Ayt Mengellat ttqeṣṣireɣ yid-s normal, mi Meɛtub ma beddeɣ yid-s ttuɣaleɣ d tazeggaɣt am ṭumaṭic ad ttergigiɣ. Et pourtant ur ẓriɣ ara. Amek? Amek ara kem nekkini, am qqareɣ, ugareɣ-t di leɛmer, sidi kullec, mi ara neqqim, ur zmireɣ ad t-fiksiɣ ɣer wallen. Ad tcirweḍ, ad tcirweḍ, ad tḥusseḍ belli tella lḥaǧa. S tidet ayagi. Justement, d annect-nni i ijebden akk ɣer ɣur-s, d lɛebd yesɛan lhiba. Nɛam. Yesɛa lhiba Lwennas. Akkagi. Bɣiɣ daɣenni, imi d-ixeddem tizlatin, aṭas n tezlatin i yexdem Lwennas Meɛtub, umbeɛd yuɣal yendem fell-asent. Yenna-d belli ixdem-itent s wurfan, ixdem-itent umbeɛd yendem ɣef wayen akken i d-yenna. Am tezlit-nni n Ḥmed d Lḥusin mtafaqen, tin yexdem ɣef Ḥusin Ayt Ḥmed lakked Ben Bella, lakked tizlit-nni a Si Lḥusin rḍel-iyi-d kra n twiztin, ad d-aɣeɣ targit, tizlit tirgin i yexdem ɣef Ḥusin Ayt Ḥmed daɣenni, ixdem-itent, asmi t-ixdem, medden akk tebɛen-t, medden akk slan-as, asmi t-id-ikcem Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, ɣer tmurt, mlalen, umbeɛd uɣalen d leḥbab, uɣalen ttemlilin kul ass, heddren, yenna-yas belli tizlatin-nni xedmeɣ-tent axaṭer taddart akk thedder, medden akk heddren, amek win i t-yerran ar lḥebs, atan ass-agi yedda yid-s, ata isemmeḥ-as, ata mlalen, yessefhem-as Ḥusin Ayt Ḥmed tiktiwin d acu-tent, amek i llant, umbeɛd yenna-yas semmeḥ-iyi, ur fhimeɣ ara timsal, ur ẓriɣ amek i d-ḍrant. Tura, anɛam. Tura dinna semmeḥ-iyi, Lwennas d lɛebd ur yezmir ad iwali lḥaǧa ad tt-yeffer neɣ ad d-yernu sɣur-s. Fehmeḍ? Lwennas d lɛebd qu'il dénonce. Anɛam. Fehmeḍ? Bon, la preuve, par exemple, imlal Ayt Ḥmed akked Ben Bella. Ulac wi yeẓran. Anɛam. Fehmeḍ? Amek ulac wi yeẓran? Belli mlalen neɣ amek? Ala, ẓran, parce que ttɛeddin di tilivizyu n Fransa, ɛeddan di Lmerruk. Nekkini timlilit-nni sɛiɣ 15 sna di leɛmer-iw, sliɣ-as di Midi 1. Tɛedda-d di radyu n Lmerruk, tɛedda-d di tilivizyu n Fransa, di Lezzayer ur ẓrin ara, mi wid yellan di berra ẓran. Timlilit-nni mačči s tuffra i mlalen. Ɛeddan-d deg yiwet n temlilit, xedmen yiwen usarag jmiɛ di Londres. Asmi mlalen Ayt Ḥmed. La connexion, Sonia. Nniɣ-d asmi yemlal Ben Bella akked Ayt Ḥmed, nekkini sliɣ-as di radyu, tamecṭuḥt i lliɣ lawan-nni, en 85, 15 iseggasen-nni lliɣ sɛiɣ, sliɣ-as di Midi 1, Midi 1, la radio n Lmerruk. Dinna i sliɣ i temlilit-nni. Donc c'était pas une rencontre secrète, axaṭer slan-as medden di la radio. Ih, balak akka. Nekkni dagi ur nesli ara, ur neẓri ara. Ma. Nɛam. Ihi. Ih, tenqes kan, semḥ-iyi kan. Smaḥ ula semḥ-iyi. Smaḥ. Netta ara icennun di BRTV, neɣ sneqs-as i yelli. Akka, akka, tiḥerza. Nɛam. Donc, ḥku-yaɣ-d keččini d acu tessneḍ. Nɛam, ḥku-yaɣ-d keččini d acu tessneḍ ɣef teqsiṭ-agi n Ben Bella akked Ayt Ḥmed, imi yecna fell-asen Meɛtub. Ad ten-yerḥem Rebbi. De toute façon, netta, Asmi t-id-yessufeɣ, d'ailleurs même les éditeurs de Fransa akk ugin ad t-id-ssufɣen. Ugaden lḥukuma. Ugaden Cadli. Ils ont menacé irkelli bac ur t-id-ssufuɣen ara tezlit-nni. Nɛam. Xaṭer imir-nni d Qasi d Iferbaḥ i iḥekmen. Ur sliɣ ara, ur ẓriɣ ara. Ur ẓriɣ ara, tikkelt tamezwarut ara sleɣ i wayagi. Justement, xedmen ahat boycottin, ur ssufuɣen ara tizlit-nni. Anɛam. La cassette-nni, lawan-is des cassettes. Akka? La cassette. Umbeɛd yessufeɣ-itt-id ar yiwen dinna di Fransa, waqila Safi Lherbi, c'est un juif i s-tt-id-yessufɣen. Ok. Donc, zik akka, d win i s-tt-id-yessufɣen. Wamma Leqbayel neɣ Aɛraben irkelli, ccɣel ur bɣin ara s-tt-id-ssufɣen, ur ẓriɣ ma ils sont menacés neɣ Rebbi huwa aɛlem, ugin ad s-tt-id-ssufɣen tezlit-nni. Anɛam, tanemmirt. U daɣen, anɛam, yerfa ass-nni mi ugin ad as-tt-id-ssufɣen neɣ ala? Umbeɛd nemlal di tmurt, yerfa, yerfa, bien sûr, yerfa. Yerfa, ok. Anɛam. Yenna-d wellah ad tt-id-ssufɣeɣ. Umbeɛd, nɛam, yessufeɣ-as-tt-id wagi, wellah ma ẓriɣ isem-is, yeɛreq-iyi, yeɛreq-iyi, yeɛreq, xaṭer ur t-rriɣ ara deg uqerruy-iw, tfehmeḍ-iyi-d amek? Nɛam. Akka. Voilà, ɣef tezlit-agi akka i tella. Anɛam. Dɣa Meɛtub yennum akkagi, nekkini des fois ttɣimiɣ ttewhameɣ, qqareɣ-as lukan yeḥḍer i Facebook, d acu ara yeḍrun? J'aurais aimé ad waliɣ Meɛtub di Facebook. Aṭas n leḥwayeǧ. Tili, aṭas n leḥwayeǧ, aṭas. Aṭas, aṭas. Acu aɣ-d-yini Dda Ḥsen ɣef ddiɛayat i d-ssufuɣen medden ɣef Meɛtub Lwennas? Yexdem akka, yexdem akka, yenna-d aya. Tura, yenna wagi, yenna waḍu. Ad d-iniɣ ṣṣeḥ. Nekni s Leqbayel, ciṭ yella, ciṭ yerna. Fehmeḍ? Tamellalt ajeǧǧab n lɛib. Fehmeḍ? Nɛam. Lwennas yeṣfa, yeṣfa gar-as d Sidi Rebbi. La preuve, ɣef wayen akk i d-tenna, ulac d acu yellan. Kkes d acu ssebbaben ara, kkes d acu ssamsen ara, mi lḥemdullah, nekka. Yak atan yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Mi ayen akken akk i qqaren akk fell-as ulaḥed. D winna. D winna. Ini-yi-d tura, atan wihin, atan akka. A Dda Ḥsen. D acu i tessneḍ keččini ɣef Lwennas Meɛtub lakked ddin? Tikwal, ad k-yini la ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah, ad nemmet akk ad d-yeggri Allah. Tikwal, ad k-yini Allahu Akbar. Tikwal, ad s-yini Rebbi efk-iyi ladris-ik anda telliḍ ad k-in-awḍeɣ. Kul tikkelt amek i icennu Meɛtub, am nekkini. Ṣṣbeḥ yella Rebbi, tameddit ulac. Fehmeɣ. Akka, ana. Netta ddin, fehmeɣ. Netta ddin, yettcetki ɣer Sidi Rebbi, ma yella akkagi, la preuve, asmi akken tella tmeṭṭut-is enceinte. Anɛam. Fehmeɣ? Umbeɛd texdem-d fausse couche. Fehmeɣ? Anɛam. Umbeɛd iɣenna tinna, yecḍa-s i Rebbi, leqlam yelha-d d imeɣban, amezwaru d nekkini. Anɛam. Fehmeɣ, d acetki i s-yettcetki, mačči d akfar i yekfer. Fehmeɣ? Anɛam. Rnu Lwennas, ad tissineḍ di taddart, d lɛebd iḥemmlen lecyax, iḥemmlen, ittruḥa dinna, d'ailleurs, yexdem yiwet taɣect ur d-teffiɣ ara. Iɣenna-d akk ɣef ssaddat akk lli yellan dinna di Bni Dwala. Ay, ay, ay. Fehmeɣ? Tagi ilaq ad d-teffeɣ. Ad s-nini Malika ad ɣ-tt-id-nadi. Ad s-nini Malika ad ɣ-tt-id-nadi. Iɣenna ɣef ssaddat, iɣenna, il a un bon cœur, win am yinin yekfer neɣ aya neɣ aya, awi-t-id ar ɣur-i. Tfehmeḍ amek? Nɛam, d lɛebd ssaxi, d lɛebd yettseddiqen, d lɛebd yettɛawanen. Tfehmeḍ? Anɛam. Teqqim-d di tuɣac-ines, lɛebd ad t-itebɛen, d acetki i yettcetki, gar-is d bab-is, d ayagi. Tanemmirt. Kečč i t-yessnen aṭas, Ḥsen Aḥbib n lebda, yemmuten 34 sna. Anwa wagi? A Dda Ḥsen. Akka tella Sonia. A Dda Ḥsen, de toute façon, ncallah ɛla Rebbi. Nɛam. Ma tella l'internet teǧhed urkwel. Ami nxedmeɣ daɣen i lḥaǧa nniḍen daɣen en direct, melmi teḥwaǧeḍ, pas de problème. Ṣaḥit, ṣaḥit, tanemmirt aṭas, aṭas, aṭas. Mazal la radio-nni Numidia, Numidia di Marikan. Mazal, Numidia, ma temmut Sonia, ara temmut ula ad tt-awiɣ yid-i. De toute façon, ncallah, Allah Rebbi, akka. Ncallah, ini-yi-d kan uqbel ad nemfaraq, a Bba Ḥsen, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-ak, ur ttawiɣ ara aṭas si lweqt-ik. Ini-yi-d, mi k-id-yewweḍ lexbar n tmenɣiwt neɣ tifurṣa n Lwennas Meɛṭub, amek i d-tuzzleḍ? I wakken ad teẓreḍ ma d ṣṣeḥ neɣ ala, anda i telliḍ ass-n? Anɛam. Asmi yemmut, neɣ amek? Anɛam, ih. Bon, asmi yemmut, ad t-yerḥem Rebbi, ur nemẓer ara si tmeɣra-nni-ines. Si mois, xaṭer di tmeɣra-nni nemẓer abrid aneggaru. Nekk lliɣ akked lwacul-iw, umbeɛd nemsellam, ass-nni n tmeɣra d ṣṣbeḥ-nni, lǧuɛ 6 n ṣṣbeḥ i nemfaraq. Umbeɛd 2 jours après, yessawel-iyi-d. Yessawel-iyi-d, yenna-k: "A Bba Ḥsen, ad k-ɛerḍeɣ, kečč akked la famille-inek ad d-truḥeḍ, soit d imensi neɣ d imekli", akka, iɛreḍ-iyi, xaṭer yenna-k di tmeɣra ur k-walaɣ ara mliḥ. Anɛam. Dɣa s tidet, nekkni nelha-d d ccɣel, yessi akked tmeṭṭut-iw lhant-d d ccɣel n uxxam. Nekkini, am akka, nettɛassa akk berra-nni, nettɛassa urkelli. Alors, ur ɣ-iwala ara mliḥ am akka d-yenna. Anɛam. Umbeɛd asmi i d-yessawel, am d-iniɣ ṣṣeḥ, wellah ar d leḥya setḥaɣ. Setḥaɣ, nouveau marié, wihin, wihin, ur ruḥeɣ ara, am d-iniɣ ṣṣeḥ. Umbeɛd asmi iruḥ ɣer Fransa, yeqqim waqila 6 mois, neɣ ma 7 mois, waqila 6 mois. Asmi d-yuɣal, ẓran-t leḥbab-iw di Tizi Uzzu. Dɣa nnan-as, voilà, yenna-as i Bba Ḥsen, aql-i ass n lexmis ar ɣur-s, cedhaɣ-t, ad nruḥ ar ɣur-s. Umbeɛd tewweḍ, nɛam, ssaɛa 1h20, 1h30. Ass-nni, yewweḍ-iyi-d lexbar-nni nɣan Lwennas. Ass-nni deg-i ara temlilem. Imir-nni umbeɛd, anɛam. Nniɣ-d ass-nni deg ara d-yas axxam-ik, ass-nni i yettwanɣa. Uqbel ad n-yaweḍ ɣur-k. I, ar tḥanut, ar tḥanut. Tḥanut, ar Meqleɛ, ih. Anɛam. Ih. Ih, yenna-as-d i warrac-nni, yenna-as i Bba Ḥsen, aql-i ad n-ruḥeɣ. D'ailleurs, sɛiɣ même yiwen uxeddam-iw, ihegga-d l'appareil photo, yenna-k ad xedmeɣ les souvenirs akked Lwennas urkul. Rebbi lɛalamin akka. Nɣan-t, dɣa imir-nni kan, ruḥeɣ akked gma ɣer l'hôpital direct. Anɛam. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Keččini s teɣzi n leɛmer-ik. Tanemmirt aṭas, aṭas imi tqebleḍ ad d-tiliḍ yid-neɣ. De toute façon, seg ur d-bniɣ ara mliḥ, mliḥ à l'improviste. Anɛam. Mais sɛeggen-iyi-d yiwwas, akka. Anɛam. C'est pas un problème. C'est pas un problème, da ḥwaǧeḍ aql-aɣ dagi. Ṣaḥit, tanemmirt-ik a Bba Ḥsen, tanemmirt-ik. S teɣzi n leɛmer-ik, keččini, d'accord. Rebbi tazmert n tzemmurt. Ṣaḥit. Ṣaḥit, ruḥ di lehna. Ar tikkelt nniḍen. Akka-kem ṣṣaḥa. Tanemmirt. Yirbeḥ a Sali. Ṣaḥit. Ar tufat, ar tufat. Ha-t-an ihi, sagi, makken i d-nniɣ, nɛerḍ-d ad nexdem cwiṭ akka ɣef Meɛtub Lwennas, ilmend n umulli-ines, amulli wis 66, i widak d tidak ur t-nessin ara, ass-agi tessnem-t yid-neɣ. Yella-d yid-neɣ Mass Ɛebdelḥafiḍ Cennan, i yuran adlis d igellid, mazal ṣṣut-is ad yebbeɛzeq. Sin akkin, nessawel-as i Bba Ḥsen, Bba Ḥsen d amdakel n Meɛtub Lwennas, d lgarde-corps, i nessnem-t irkelli d lgarde-corps, maca d aḥbib-is, mačči lgarde-corps, ur t-yettxelliṣ ara Meɛtub i wakken ad iɛass fell-as, ixeddem am akken i xeddmen wiyaḍ. Ma d widak i yettaḍsan ɣef tesfifin-inu, nniɣ-awen-d nekk isem-iw Sonia Ayt Ḥmed, nekk mačči d wiyaḍ, mkul mi ara tettaḍsam fell-i, tettuɣalem tettɛanadem-iyi. Asmi xedmeɣ timecṭuḥin-nni, kkes-d d acu ur d-teǧǧim ara, kkes-d d acu ur d-iyi-texdimem ara. Umbeɛd ad twaliɣ Facebook d YouTube d TikTok d wanda nniḍen. Irkelli xeddment am nekkini. Tura aql-i xedmeɣ tigi bac akken ad tent-id-twalim akken ilaq, sya tasawent ad tuɣalem ad txedmem am nekk. Tanemmirt-nwen ihi, ad yesteɛfu di telwit Meɛtub Lwennas. Ass-a, azekka, Lwennas yella, yella, ad twaliɣ aṭas n signal, atan ad ttblukiɣ, ihi tarewla qbel ad nimsus. Nekk ad awen-iniɣ, wid d tid i iḥemmlen Radio Numidia, kemmlet-d ad aɣ-d-teslem deg usadrar Numidia. Aṭas n tedwilin i yellan, tajmilt i Matoub Lwennas. Ttḥadaret iman-nwen, timlilit yid-wen azekka ma nedder. Ar tufat.